vamos a estar acompañando. Nosotros somos Templos Modernos de Soledad. Y nada, nos vamos con una canción que habla de resistencia. Habilitamos 5 pesos de las cajas, 7 pesos de cigarro. Pesos no sé de qué, pero todos están en oferta. Además 20 reales que sacarte de la tienda por todo el mes que te toca. No le pagas a la hacienda, pero cuentas con mi tierra para seguirla sembrando. Por aprender a trabajar, para seguirme abonando. No más me quedé pensando, sacudiendo mi cómica, haciendo un cigarro de los equipajes, sin vergüenza todo mi maíz se llevó para su maldita droga. Se me reventó el corazón. Cuando llegué a mi casita, ahora sí se puso bueno esto, póngale cuidado. Me decía mi prenda amada, es que te tocó, yo respondí, yo me dijiste que el patrón se lo llevó por lo que tenía en la hacienda, pero le dijo el patrón que contara con la tienda. Ahora voy a trabajar. Póngale cuidado. Para seguirle abonando 20 pesos de centavos, unos que está coronando. Es mi prenda amada, ya no traes por ese hombre, nomás me está robando. Manda salud de sesiones que te lleve mi compadre. Ya no le hagas caso al padre y sus excomunicaciones. Que no es a tu familia, que ya no tiene canciones, ni yo tengo ya taquilla, ni tú tienes pantalones. Nomás me quedé pensando que yo soy mi patrón, que sea mi prenda amada, que vaya al valor del cuerno como si estuviera de América, seguido creyendo de lo que te dice el moral en las penas del infierno. Viva la revolución, muera el supremo gobierno. Se me reventó el corazón y siempre seguí sembrando. Muchísimas gracias. Bueno, y vamos calentando motores con El Barzón, una canción popular mexicana de los años 50. Listo, nada. Por aquí es que va la cosa. Entonces vamos a ir bailando, vamos a irles presentando algunas canciones nuestras, otras de artistas que nos gustan y que se conectan con eso que creemos. Nos llamamos Templos Modernos de Soledad porque creemos que cualquier espacio puede ser un templo y cualquier templo representa la paz. Bueno, vamos con uno de los temas propios. Esta canción se llama La Espera. Es lo frecuente y de aquí arriba.
vacío en mi interior. ¿Cuándo cesará esta guerra? Que abajo lleva y que al pueblo entierra en su propia tierra. Robo tras robo, naves de plomo, cumbres y tombos, odio y oprobio, petróleo, coca, sangre, el mejor café. Y realmente lo que en verdad importa es la semilla fértil, es la mirada alegre, no morir pobremente, para poder crecer, vivir, reír, sin limitación. Y mientras no sea valorada la vida, la confianza y el amor, pasarán los días lentamente bajo el sol sin poder cambiar. Y mientras no se resencia el pequeño brote, cuando florece, la tristeza y la amargura reinarán y nada podrá cambiar. Y mientras yo les seguiré cantando esta tonada, a los que vienen, a los que se fueron, a los que se están, preguntando cuándo cesará esta sensación de vacío en mi interior. ¿Cuándo cesará esta guerra? Que a nada conlleva y que al pueblo entierra en su propia tierra. La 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 la, la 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 la. Le canto a esta tierra de mi crudo sol y mi sangre. La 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 la, la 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 la. Le canto a esta tierra de oro, café, ilusiones. La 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 la, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Le canto a esta tierra de oro, café, ilusiones. Gracias. Listo, pues seguimos con una canción, otra canción propia. Esa canción surgió hace unos buenos años cuando se comenzó a destapar ese tema que a muchos nos afectó, a muchos nos hirió profundamente, de los falsos, de los mal llamados falsos positivos. Y nada, quisimos escribirle esta canción precisamente a ese fenómeno, a ese suceso, porque creemos que los muertos están muertos si se pierden en el olvido. Si están en la memoria, siguen y seguirán vivos.
tarde. ¡Wow! Lo que se le causa es presentar. El general empezó a desesperar, más que quería, lo podía manipular. Digo, de los resultados, los iban a sacar. Cuando se fue una idea, por cabra loca abierta, venga de vuelta a la corazona. Cambio de camión, chicos hacia novios, siempre pueden existir. Para un general, sus comandantes, la cosa más simple, una recta, un timbre, ordenada a ser, una limpieza social, las comunas para allá. Cambie de la ropa, a los reloj a llevar, en el parque, busquen gente, en la noche son delincuentes, no se preocupen, nadie los va a extrañar. Cuando cayó la noche en la Alameda, el se mandó a capturar a todos los que estaban mal parqueados, y a una cosa fueron todos a la... Es que el tema pone nervioso a cualquiera. Cuántos desaparecidos hay que esperar a cambiar a todo este sistema cambiando a no puedo más. Cuántas quedan, cuántas fases hay que esperar a cambiar a todo este sistema y un segundo más. De resistencia, canción de resistencia, con sus ausencias, vamos a canción de resistencia, con sus ausencias, canción de resistencia, vamos a luchar por nuestros desaparecidos, nuestros miles malheridos, falsos positivos, judiciales no vencidos, por los que quedan y por los que no viven, vamos a luchar. Gracias. ¡Gracias! Bueno, continuamos con esta música, con este trabajo que es de ustedes, que es para ustedes. Lo tienen a la orden. Nosotros somos Templos Modernos de Soledad. Estamos muy contentos de poder estar aquí, frente a este atardecer, frente a esta montaña, frente a un pueblo que resiste.
alejo, mi Señor, de esta locura, de los planes del patrón y de su usura. Por los siglos de los siglos me han matado y masacrado, me han metido en la miseria, me han borrado, me han borrado. Canto desde la ilusión de un mundo nuevo. Yo canto desde el socavón, desde mis huesos. Reviste el delicado, que el amor se ha levantado. Resistir no es una opción, es nuestra condición. Ya no somos invisibles, somos muchos, somos libres. Han ganado los fusiles del perdón. ¿Quién lo va a parar? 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 Ya no somos invisibles, somos muchos, somos miles. Han ganado los fusiles del perdón. ¿Quién lo va a parar? ¿Quién lo va a parar? ¿Quién lo va a parar? Muchísimas alegre. gracias. Nosotros somos Templos Modernos de Soledad, aquí en la Feria de la Paz, muy contentos de poder compartir con ustedes. Listo, nada, pues seguimos con más música, seguimos con un pequeño cover. A veces tiene, a veces no tiene presentación. Es un artista que nos gusta mucho, habla de volver, de